El minuto perdido. Mateo regresó a la misma cafetería de siempre, aquella esquina silenciosa donde el vapor del café parecía dibujar recuerdos en el aire. El lugar no había cambiado, las mesas de madera aún guardaban grietas viejas, las lámparas seguían iluminando con una luz cálida y cansada, y el aroma del pan recién horneado viajaba como un susurro que acariciaba a los solitarios. Pero Mateo, él sí había cambiado. Sus ojos ya no eran los mismos. Habían perdido el brillo juvenil, ese destello que alguna vez apareció cuando la veía entrar por la puerta, con su sonrisa temblando como un amanecer recién nacido. Cerró los ojos, bastó un segundo, y ahí estaba ella, Elara. No importaban los días, los meses, los años. Su recuerdo era obstinado, como una melodía que se niega a quedarse en silencio. La veía en cada reflejo, en cada sombra, en cada rincón donde la memoria se atreve a vivir aunque duela. ¿Recuerdas ese instante?, se preguntó en silencio. Ese preciso segundo en que nuestras miradas se cruzaron. La pregunta se deshizo en un suspiro que se evaporó antes de tocar la mesa. No había respuesta, nunca la había. Elara se había convertido en un eco latiendo en su pecho, dulce, pero devastador. A veces Mateo se odiaba por recordar tan bien, porque aún podía describir su sonrisa como si la tuviera enfrente. Era un rayo de sol filtrándose entre nubes de tormenta, un brillo cálido que se pegaba a los huesos, un destello que iluminó un día que él creía perdido. Su risa, ay, su risa, ese sonido que había sido su tesoro más puro, y ahora era una daga fina, clavándose entre costillas cuando menos lo esperaba. Cada madrugada, cuando la ciudad dormía y las luces parecían titilar al ritmo de los suspiros nocturnos, Mateo se levantaba y se asomaba a la ventana. Miraba hacia la calle como si allí estuviera escondida la respuesta a la pregunta más dolorosa de su vida. ¿En qué minuto exacto la perdió? ¿Cuál fue el segundo que quebró su destino? Nunca lo supo, quizás nunca debió saberlo. Apoyaba la frente contra el vidrio frío y murmuraba al reflejo de su rostro cansado: «Amor mío, vuelve, te extraño, te necesito». Pero su alma, agotada, ya no era cómplice de su corazón. Había una voz interna que se hacía más fuerte con los días, una voz que no gritaba, pero se imponía: «Déjala ir, por favor, déjala ir». Era una batalla silenciosa, interminable, el corazón tirando hacia el pasado, la razón rogando por paz. Recordó entonces la tarde en que sus vidas se entrelazaron de verdad, no con miradas furtivas, no con palabras tímidas, sino con esa certeza tan rara y tan humana de que por un instante habían sido uno. Estaban en un jardín lleno de colores, rosas, lavandas, margaritas, lirios. El viento movía los pétalos como si el mundo entero celebrara su encuentro. Mateo pensó entonces, y lo creyó sinceramente, que ese jardín era eterno, que esas flores nunca perderían su color. Ese recuerdo lejano eran las flores de mi amor, pensó muchas veces. Creí que eran infinitas, que nunca se marchitarían, pero el tiempo, cruel y paciente, le enseñó lo contrario. Las flores se secaron, una a una, sin prisa, sin ruido, tal como se marchita un amor que se queda sin manos que lo sostengan. Mateo llevaba esa verdad clavada en el pecho. Elara ya no iba a volver, no porque no lo quisiera, no porque lo olvidara. A veces, la vida simplemente separa los caminos sin pedir permiso. En su mesita de noche guardaba un pequeño pétalo seco, el último de aquel jardín. Lo tomaba entre los dedos como quien sostiene una reliquia sagrada. Era frágil, casi polvo, pero era suyo, el único puente que lo unía a aquella historia. El tiempo siguió pasando, como pasa todo en este mundo, sin preguntar, sin disculparse, sin detenerse. Él aprendió, a la fuerza, que el dolor no desaparece, solo cambia de forma. Lo que antes era un incendio en el pecho, ahora era una melancolía suave, un frío constante, pero soportable, una nostalgia que ya no quemaba, pero tampoco dejaba respirar del todo. Mateo empezó a vivir así, con pasos lentos, con silencios largos, con un amor que ya no estaba vivo, pero tampoco muerto, porque hay ausencias que no se superan, solo se aprenden a cargar. En las noches más silenciosas, cuando los autos dejaban de pasar y el mundo parecía detenerse, Mateo cerraba los ojos y se entregaba a la ilusión.
La veía caminar hacia él por el jardín, la veía reír, la veía tomar su mano como antes, y por un instante la vida dolía menos, pero al abrir los ojos, ahí estaba la verdad. La mesa vacía, la silla vacía, su vida vacía. Él no sabía si el Lara lo recordaba, si lo extrañaba, o si alguna vez volvía a pensar en él, y esa duda era su herida eterna. El tiempo, ese sanador imperfecto, lo hizo comprender algo. No todos los amores están destinados a quedarse. Algunos solo vienen a enseñarte cómo se siente vivir, aunque luego te dejen sosteniendo pétalos muertos. Mateo guardó el pétalo seco en su bolsillo, como siempre. Pagó su café. Caminó fuera de la cafetería y antes de cruzar la calle se detuvo. Miró el mismo cielo que compartió con el Lara, el mismo cielo que seguía allí, intacto, indiferente, eterno. Susurró sin esperar respuesta. Si algún día vuelves, sabré reconocerte. Si no, gracias por haber sido mi historia más hermosa. Y siguió caminando, con pasos lentos, con el corazón cansado, con un amor que ya no tenía a quien pertenecer, y con un jardín que nunca más volvería a florecer. Las flores mueren, las historias no. Suscríbete.